nga zerfi perung sing nga risning po kuse zerfin. Jalmo la soruk samse sosong la kuse zerfin. Nga legi tata yot pik perota tuse zerfin. Yulpe kasigen chargo hakimi nguse zerfin. Stokçik beseduk çospona di yul polar getna. Qur'ani kasal sakmong duk lang polar stedna. Bismillahirrahmanirrahim. Siachen Times lal takan nabekan renmochengwi shida bazme hakimi no hakimi juna salam bu pörçik. Yele kasal kun İran'la dilin ngasi ati payuli di satok pobeka somci iti permojan nongika kojuwat. Khodayi çok padasa balti yuli satok peka şerdev dino zomse jikse sninkomika snibangika kachik tamchika yotpidi kompobe snichik kochik puin. Wana yaluk sino somci kayik balti yuli satoka şaksa yotpi kosondo Xiangchan yuli sharbar nachungi snongi kanga tonjuwat. Di sompobe tamzgo injo strokchik rgochik beseduk. Strokchik beseduk chospona di yul polar getna. Strokchik beseduk chospona di yul polar getna. Qur'ani kasal sakmongi duk lang polar stetna. Ni chakpo jufulkun shangir sneka tone kwetna ati balti yuling sningsodi lachi yang bedna. Strokchik beseduk chospona di yul polar gedna. Qur'ani kasal sakmongi duk lang polar stedna. Sning kokpana shang sirna akal kun lo puyakse. Sning kokpana shang sirna akal kun lo puyakse. Omi tusi wakku ni kadaksan na chuyakse. Kogluk po perishta. Ongastan ros po buyakse. Sokhor na taba. Khlatpala. Tegluk si chuyakse. Strokchik beseduk. Chospona di yul polar getna. Qur'ani kasal. Sakmongi duk lang polar stedna. Spiankusi sningi sana. Rabagla marga chasmet. Spiankusi sningi sana rabagla marga chasmet. Nupsi miungi sha sonina norbakla ta chasmet. Yana nga khachik medna de yang chiang sabya chasmet. Imani kaduk tuaklene yang susi za chasmet. Strokchik beseduk chospona di yul polar gedna. Qur'ani kasal sakmongi duk lang polar stedna. Yar dingbala jalbus turu yang sala manershik. Yar dingbala jalbus turu yang sala manershik. Pok pera chik chik pola chorchwe ka makershik. Pok pera chik chik pola chorchwe ka makershik. Tami chontone sningla chase su sui ka masershik. Waripa, wazirporpa, skardopa mareshik. Strokchik beseduk chospona di yul polar getna. Qur'ani kasal sakmongi duk lang polar stetna. Pa paske de zelfi kangati yul posonset. Nami duse na challa khade firmir gosonset. Chor yotkani sha ruspala yon chor bi thosonset. Yul komi hanok kun la khlozer dapse khlosonset. Strokchik beseduk chospona di yul polar gedna. Qur'ani kasal sakmongi duk lang polar stedna. In chospa jamaat chos yuli di sarpobe mendok. In chospa jamaat chos yuli di sarpobe mendok. Chon chon la mafong chik chigi gwe khaltari bentok. Gig juktu ngati yul pola yo yen mala merdok. Absurde kasal stanmola sto bingsana handok. Strokchik beseduk chospona di yul polar gedna.
Qur'ani kasal sahmung duk lang polastedna. Yulpor gashabiyalar gashallas be yangish yokbios. Zomluksi khari kaabese yot khankuni rokbios. Zomluksi khari kaabese yot khankuni rokbios. Yulpeng bajo chakhan napsyo khankun yangi lokbios. Shangmetla bore shang yangi shang yot ponar chokbios. Stok chik besa duk chos ponar di yulpolar getna. Qur'ani kasal sakmung duk lang polar stedna. Basting wikat sikhan podi namjing skone yotpin. Zomluksi herih kun tilefang khan thone yotpin. Shaitani agir kunika shaitan drone yotpin. Shang yok ngana yang basti yuling no sone yotpin. Stok chik besa duk chospona di yul polar gedna. Qur'ani kasal sakmung duk lang polar stedna. Nga zerfi perung sing ngaris ning por kuse zerfin. Jalmong la soruk samse sosong la kuse zerfin. Nga legi chasa yot pik perorcha tuse zerfin. Yulpe kasigen chargo hakimi nguse zerfin. Stokchik besa duk chospona di yul polar gedna. Qur'ani kasal sakmung duk lang polar stedna. Yara kasal kun Zomlukna kachik tamchigi tamzgwe ka arbispi dis somprang po iti promoters no ka ton. Nga sekdeng kurduwat ya joful kuni ka amalbe ta omi jak kuni no ya onkan deman po khoda na sakmo pagni.